Di zaman sekarang, kita hampir tidak pernah lepas dari gadget. Tapi, pernahkah kamu terpikir, ponsel di genggamanmu itu bisa menjadi mesin pahala yang terus bekerja, bahkan saat kamu sedang terlelap tidur? Hanya dengan satu kali klik untuk membagikan kutipan yang menguatkan, video singkat yang memberi ilmu, atau sekadar pengingat kebaikan, kamu sedang menanam benih jariah. Setiap kali ada orang yang merasa terbantu atau terinspirasi karena postinganmu, pahalanya terus mengalir kembali kepadamu. Teknologi adalah pedang bermata dua. Jika jempolmu bisa menjadi saksi kebaikan, mengapa harus digunakan untuk hal yang sia-sia? Jangan biarkan jejak digitalmu kosong. Tinggalkan pesan yang bermanfaat, agar saat kita sudah tiada nanti, postingan kita tetap menjadi cahaya yang menuntun orang lain. Yuk, jadikan media sosialmu sebagai tabungan masa depan. 1 share kebaikan, 1000 keberkahan.